Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi au tu ketiga kali aku ngenatai kediri ba channel tu nyadi pia mega ba Dian Linang Channel tadi tiga iti men cherita udah ngenatai ke aku. Nyadi cherita ensera Keling Ngiga Kumang baru udah ditemu ke aku tadi. Nyadi bisi mega cherita ke baru. Nyadi pegila siti da cherita baru laban bala ka ke cherita ke seram-seram ku Melayu. Cherita ke bisi ngasuh ati takut. Au nya bisi ka dikenatai ke aku pegila ba Dian Linang Channel dian. Cherita entu meh nya ngambi nyamai agi de disebut deh. Pegila aku ka ngenatai ke cherita nya ba Dian Linang Channel. Nyadi ba Panggau Pengingat tu laban tu agi bisi cherita ke ka diterus aku ditu nyadi empai nukar tu ga aku. Nyadi au ngambi ke bisi de dedinga dikingat kitai aku ka meri besai terima kasih ngagai tiga iko. Tiga iko orang tu au ukai ukai enda meri terima kasih ngagai kita bukai pia anang anang saru penemu deh. Aku meri terima kasih ngagai semua bala kita ke bisi ninga cherita aku bisi ngabas channel aku tang kelebih agi terima kasih aku tu ngagai tiga iko tu. Udah aku nyebut tadi ngambi sida empu bela ninga nyadi orang ari Australia tu iya bisi meli super tank ngagai aku ngirum super tank ngagai aku RM14.99 pelaba aku 15 tu laban rangka nya tek ari menua nyin. Nyadi terima kasih ngagai Annie Annie Bailey. Nyadi pia mega ke ba menua kitai Malaysia tu iya nya Henry Empangau bisi meli super tank RM6 uhh kemari pagi tu bisi mega siko pagi ke tengah hari tang sehari tu ari menua kitai ditu iya nya Dom Jarau. Dom Jarau bisi meli RM6. Super Thank ba channel aku tu. Nyadi terima kasih besai ngagai kita. Arap ke Tuhan merekat ke semua pengawa ke dikereja kita lalu meri pengerai lalu meri penatai pemisi ti enda nemu putus. Nya aja ari aku ngagai kita laban aku enda nemu chara bukai kena malas pemanah budi kita. Aaa aku besampi ke kita gerai bulih utai. Nya aja. Terima kasih peninga. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke ka dikenatai ke aku ke sekali tu peninga. Aku datai ka nampung ke kita. Cherita Punga ba tusun ke 49. Nyadi enda berasai kitai cherita tu pun nyau udah jauh enda ke ujung dinga aku nyadi ba tusun ke 48 kitai sama bela nemu bala sida Punga iya ke ka nurun ngayau kenu ukai ka nurun ngayau udah nurun ngayau sida tu udah ngenatai kediri ngagai rumah munsuh. Udah niki ngagai rumah munsuh nyadi tangga kenu ko cherita lalu debuai mayas kengka tangga ke agi bisi siti aja. Nya ke digalau pungga deh tangga besai tengah kena sida niki tang memayas laban munyi ku iya. Tak bela bepupuh din mati mati ga pia deh ko mayas tu. Nya kebuah sanggup muai tangga nyadi. Ko Pungga, tangga tengah anang muai iya laban enti utai enda alah jalai kitai ngerari kediri. Tang mayas madah kitai ga ka ngayau ka ngalah menua orang nadai ngira rari tak laban aja din meh. Pia deh ko. Bisi meh ati bala sida Lipa, Anyat, Lutak, Gayeng mayuh sida ke bujang ukai bujang nya udah bini sida Lipa tai. Orang ke bujang tu sida sentu merayang asan kenu ko. Nyadi pia mega orang ke rumah chabok nya empu Radin Bukut Penyangkai Unting. Enda entu berani ga sida nya nimbal jaku mayas titih ka aja. Laban mayas endang ari kelia enda ngumbai mayas tu jai. Tegas kini mayas tu iya enggai timbal ba jaku. Betul meng iya nya pia deh ko. Nyadi sida iya bela niki. Kenu ko cherita tangga udah nadai agi nya nama deh sida iya lalu bela betumpu ke pintu udah niki kenu ko nya. Agi tumu endar sida tu niki tadi. Laban nya nyu beperansang-peransang pangan diri. Empai entu nyengala ke jenak endar orang tinduk. Neh ga kitai enda tau beperansang bujung-ujung pia. Nya, nya meh utai ke nyadi. Nyadi kenu ku cherita ninga utai tau bedegum ja pintu ke tumpu sida tu orang ke ba rumah nya lalu pansut magang-magang. Pansut magang orang nya mu orang ke beramat ke sida iya begau enggau panjung-panjung enta deh madah ke munsuh. Sida iya lalu begelumu ba tengah nya empai bepechah. Tang taja pia nemu ga sida tu ngatur diri endang sigi dagih meh ke mua. Sepiak endang sigi pungga, sepiak endang sigi mayas. Udah nya lalu dikiling dikeliling bala sida lipa nya endang sigi orang Tegal. Nyadi bala ke bukai nya kenu ko kira bisi ka bebelindung ba sida nya meh nya. Mayuh bala nya ukai ke enda kering kering tang nya meh laban bisi orang ke dikarap. Dia endo belindung. Nya nama deh sida nya bepantap ngalah ke rumah nya. Rumah bangat panjai. Kenu ko nya. Nyadi kenu ko cherita nyu lama kelama sida bepantap laban kelalu tumu nyerang. Mata orang sigi agi regas amat. Ka pepedih sida iya ngelaban utai nya. Kenu ko. Nyadi sida tu tadi pia ga tak nadai ngira nunu rumah orang nya. Laban ngira ka bepantap dia aja. Nyadi enti tunu pedih enda sida tu ka ngerari kediri. Kenu ko. Laban tangga udah mih dibuai. Nyu lama kelama sida bepantap dia kenu ko. Nasib amat ga sida tu. Engka nya ke belindung ba mayas. Mayas, lipa, anyut, anyat, lutak, gaing, pia mega pungga. Engka sida bukai nya belindung ba orang nya kini. Kebuah sida iya enda entu ulih orang. Nyadi orang ke rumah nya pama ngerapat-ngerapat sida kia deh. Lalu enda entu tan laban sida tu amat kering. Tang nya meh. Salah jalai, salah akal, salah runding sida tu. Nyadi nyu lama kelama sida bepupuh dia kenu ko cherita. Dia meh sida iya nyu bisi berasai lemi tulang sida iya bepupuh ke orang. Rumah orang sigi mayuh. Orang ke bepupuh ngelaban sida ukai te semina orang ke tuai kayau aja. Laban maya nya kenu ko munsuh niki ke rumah. Nyu bamat amat sida nya dia. Indu, laki, nembiak, orang tuai ngelaban sida dia magang-magang. Nya. Nyu besaup tau. Laban munsuh udah keranjung niki nya sida tu besaup. Enti baka iya dini hari niki te sida tu tumu manjung. Bisi sida tu ngerari kediri kenu ko. Tang tu nadai jalai ngerari kediri laban enda agi empai tu entu tinduk enda nya tadi. Sida nya udah niki dulu. Udah sida niki sida lalu nerajang pintu re. Dini nya bisi endu ngerari kediri deh. Orang ke derumah tadi. Nyu bela besaup tekenyit. Ukai ketegal orang rumah nya berani magang. Tekenyit. Ari nya bela ngelaban sida iya. Nyadi kenu ko sida ke ngelaban. Mayuh meh kena tebaik ke duku nyu bebaik kalu macham te kayu sebelah nya. Kena malo bala sida pungga tang dini nyalah palo. Nyadi sida iya nyu mimit semimit bala sida pungga ke bukai nyu madah ke dempu. Bisi meh nya besebana madah ke punga madah ke empu lemi tulang. Nyadi punga enggau mayah madah tak tak ke sigi asai iya nya. Riri kitai enda nakal laban aja tu kitai ke udah datai ditu enda arai nemu kini ka rari. Rari kitai dibunuh orang meh. Pia deka punga laban aja nya mayah mung nya meh. Nyadi punga ke ibut mung nya punga tu ngusai pengusai kenu ko. Nadai entu nyamai ke 4 5 iko ba mua punga dia dikusai ke punga. Pia mega mayas. Mayas tu tadi pen bakang sida iya nya. Nyau ke puas-puas orang ke ba rumah nya bepantap kenu ko bela ngelaban lelak baka nya meh nya. Bela ngelaban radai meh nya. Laban utai ke nemu deh tumu amat. Nyau semalam-malam sida nya ke pantap nya. Nyau dini hari agi ke pantap, tawas hari agi ke pantap. Enggai mekang-mekang uji terari utai enda alah ku nya tang nadai jalai rari. Tangga udah de ingkas ke magang. Kenu ku cherita, meda utai bekenya. Hah! Enda leh tu. Pia deh ko. Bala sida lipa. Ukai bala lipa aja nya, bala ke bukai ke enggau enteri meh. Madah utai tu enda leh. Ensepi utai te bekenya. Kenu ku cherita, orang nya ngumba nal ga ngemayuh nya ke nya dia. Sida ke bukai enta deh alu ka ngiga jalai ngerari kediri. Tang sida iya ingat tangga udah ambih diringkas ke magang, udah ambih dibuai. Enda nemu bekeni ku jalai ngerari kediri. Kenu ku cherita nya. Nyo nama deh nyu puas ke berunding. Dia meh sida iya ke ka ngerari kediri nya tadi kenu ku nyu nadai runding bukai. Tak belanda mesida iya tadi laban pun inya endang sigi bisi ke tanam orang kena jauh ari rumah nya. Nasib amat ga pun inya sigi bisi. Nyadi dan inyak nya kira ke meruril-meruril kia meh nya ngagai tanyu kia. Dia meh bala sida sida Radin bukut penyangkai enggau unting kenu cerita alu merejuk nangkap dan inyak nya ngelari kediri nengah nya. Nyadi nyu nitih ga sida bala sida ke bukai sida sentu merayang asan tadi kenu ku cerita. Nyadi tinggal Lipa, Anyat, Lutak, Gaing, Punga enggau Mayas tinggal dia. Nyadi meda mayuh bala udah nurun kenu ke udah nadai dia da peda angka ku sida ti sida nya tadi angka enda berati sida nya kerari. Dia meh sida Mayas tu tadi ngasai ke empu berat utai tu pia deh ko. Bala menyudah mimit da tu pia. Sida iya bapa bala iko aja sida iya suba laban nadai ngemai orang ketuai deh. Kenu ko cherita. Tang nasib sida nadai mati siko terjun ke tanah tadi. Nyadi sida ke terjun ke tanah betul ne betangkap ba dan inyak nya. Nya. Betangkap ba dan inyak nya. Nyadi kenu ko cherita sida ke betangkap dia munsuh enda ulih enda ngagai sida. Sida nya kebuah munsuh enda ngagai laban ba ruai dia agi bisi munsuh enggau bepantap. Sida ke rari ke nadai munsuh ibuh ke kapa ne. Iya ke lari. Iya ke ka ngalah ke rumah tu aja ke enggai enda dibunuh, enggai enda dilaban. Ti kitai enda ngelaban mati kitai laban nya. Pia runding sida dia. Nyadi kenu ku cherita munsuh ba rumah nya nadai ibuh sida ke udah terjun. Nyadi sida ke bepantap tinggal nadai mayuh agi kenu ku nya. Nyadi nasib amat bala sida iya ke rari nurun nya tadi kenu ko. Sida iya tu tadi angka nya bisi api kini enda nemu dini nemu sida tu bisi enda nemu bulih api aku lalu nunu rumah orang nya ari puting berayal mekili kenu. Tunu sida iya sida ke rari tadi. Nya meh api ke makai rumah nya. Nya baru orang ke ba rumah nya iya kena dapat entadai deh. Iya ke tuai anti agi munsuh entadai agi anti enda alah laban ngenduh ga laban bala sida mayuh. Tang iya laban api tu enggai nyadi ngenduh. Api nya udah makai ari ili nya tadi. Nya majak rarat kulu api nya tadi. Kenu ko cherita api rumah ga tunu sida ke rari nya tadi. Nya. Nya nama deh sida iya ke bepantap ba rumah nya kenu ko. Enggai enda enggai ngerari kediri. Nyadi kenu ku cherita, Lipa, Anyat, Lutak enggau Gaing tadi alu merejuk. Enda ngira rumah orang nya ke tinggi, merejuk. Nadai merejuk ngan pun ngan dan inyak nya. Tang merejuk bekenya aja. Nasib amat. Laban sida tu sigi kering ga tu suba. Tu orang ke bisi gagah jugam suba tu. Nakal orang tu. Kenu ko merejuk sida nya tadi tu terengkah tanah sida alu ngipa tanah. Nyadi munsuh bela ka ngerari ka api nya meh tak merejuk selentang sida nya ga nya bisi ga merejuk selentang sida ke udah rari dulu tadi nyamai enda sida ke ari baruh laban munsuh ga ukai nya baka sida enda nemu tangga nya ke udah deh ringkas ke ka nurun salah singgang tungkam dia lalu nya sida ke labuh labuh baka nya sida tu tadi sida lipa ngadang ngadang laban tangga sigi udah nadai nemu merejuk manah. Sida bukai enda ka nyingkang baka ke nyingkang nengah tangga. Sekali entu nadai tangga din. Aa nya sida iya pedih ko. Atai din lalu satup ke saup saup bala sida nyin nya nya bala orang ke udah rari dulu tadi. Aa pia mega sida lipa laban ke agi regas kenu ko. Iya orang merejuk nitih lalu delaban sida iya. Nya meh munsuh ba rumah nya nadai entu mayuh endar. Nyadi. Tinggal mayas enggau punga aja agi ngetan kediri dia. Api pen nyu semak enggau sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi seduai iya lalu digulu ke orang mayuh. Kenu ko. Nyadi mayuh orang ngulu seduai iya bepantap dia nya nganti api ke datai dia. Nyadi nyu kepuas-puas sepi utai nyu angat. Munsuh lalu terjun dulu ngerari kediri. Rumah sida iya nya tadi. Ngerari kediri. Terjun munsuh kenu ku cherita dia mepunga lalu nitih ke munsuh terjun. Enda jugau ga punga. Maya punga ke terjun tadi sangkuh iya enda tikau ke ngagai munsuh kin kenu ko. Nyadi lalu kena munsuh nya. Nadai gaya iya ke lalu kena tadi. Lalu ulih punga. Tang sangkuh iya udah lekat ba munsuh din. Nyadi iya te lalu ngena duko belaban enggau orang kin. Nyadi tadi sepiak duku sepiak sangkuh pegai iya. Laban iya sigi enda beterabai punga tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyu tinggal. Mayas aja datas malik kia nadai meda punga nadai malik sepiak ngagai iya. Tang munsuh agi bisi menua iko pantap ngelaban iya dia. Kenu ko. Apu. Nama tu tok betinggal-tinggal deh. Pia deh ko. Api nyudah semaya amat. Meda bekenya dia meh laban iya ngasai ke empu siko ngelaban dua. Iya perlu kecit tegal ga mayas tu kecit kenu. Enda ulih titih ke munsuh iya ke bepantap enggau iya kedua iko nya. Nyadi dua iko ke bepantap enggau iya ke dudi nya kenu ku cherita Bayak enggau Guin ke bepantap ngelaban mayas dudi nya. Nyadi terjun dua iko nya ke tanah laban nya meh enda nemu nama kebuah mayas tu tak enda nyambut dua iko nya lebuh ke terjun. Uji lalu sambut tadi nadai deh kiruh agi bepantap kenu ko. Tang iya enda nyambut dua iko nya kenu ku cherita. Dua iko nya ke kejingka enda lama udah nya lalu bepantap baru kenu ko nya. Lama iya ngelaban dua iko munsuh bukai nyu enda berani agi angka bisi kini ngerari kediri enda nemu kitai laban meda utai nya bangat enda alah. Nya orang ke dikarap sida iya bepantap ngelaban mayas enggau mayas enggau punga ke dudi dia. Nyadi ke bukai terjun ke bukai tadi lalu tingkap tingkap de nya ke ditemu ka sida lipa ditemu ka bala sida iya ke rari dulu tadi nengah dan inyak tadi uhh ambih munsuh ditemu sida nya iya ke ngelaban sida din nadai nya. Nyadi pia mega iya ke nemen biak pen temu meh dia laban laban ti terjun segala mati nadai tangga agi orang tuai nibuh kira nama terjun sigi lalu udah meh nya. Nyadi orang ke agi tegal tadi ke terjun Bayak enggau Guin nya ke bepantap de tanah din ngelaban Mayas kenu ko. Nyadi Kana udah rebah de tikau punga enggau sangkuh tadi lebuh maya ke terjun de titih ke punga ngena sangkuh tang iya ke bedau nya Bugau. Bugau kenu ko cherita nya ke agi bepantap enggau punga de tanah din. Laban terjun tadi seduai lalu bepantap nya. Siko aja de laban punga tu. Nyadi mayas nya ngelaban dua iko. Nya nyadi kenu ko cherita punga ngelaban siko nya lama meh. Nyadi nama deh nemu nae ga tudah mayas ke bepantap ngelaban Bayak enggau Guin nya kenu ko. Iya nyurut nyurut diri ngagai punga ke iya merening ngepunga atas siko aja ngerakal punga tu pia deh ku iya. Iya ke dikarap ngemai kitai balas ke mati apai iya enggau entua iya. Angkat ngeya ke siko aja nyu aku ngelaban dua pia deh ku iya. Enda iya ingat ke janji iya empu enti agi menua iko nibuh kachau ke udah ungkup iya. Pia deh ko iya suba deh jako punga sida sebukai ninga. Nyadi kenu ko cherita munsuh bukai nya nyau udah nadai agi. Nyu ambih. Iya ke ngelaban punga ke dudi endar nya kenu ko cherita Bugau pan udah rebah. Ambih. Nyadi iya ke agi bisi dua iko iya ke ngelaban Mayas nya. Nyu bendar Mayas ngelaban nya nyu ka enda entu aleh sepi Mayas. Nyu enda entu liat ati Mayas tu tadi. Dia maya sereta belanda nuju bala sida ke udah duduk dugau-dugau laban nadai utai dipantap agi din. Enda belanda ke iya, iya naban ukai naban ke munsuh nya. Iya belanda kira ngerari kediri. Baka ke minta saup meh nya kini. Belanda ngagai orang ke bala mayuh kin meda orang nya duduk. Nyadi kenu ku cherita iya ngemai munsuh rari ke iya belanda. Orang nya rari agi ga neh laban ingat ke jaku iya enti agi menua iko tau ke munsuh nya udah buya iya anang ngachau. Sigi ungkup iya. Pia deka jaku iya maya sida ke nurun. Nya orang nya enda nyaup iya. Nya nama deh kenu ko cherita. Pungga udah mati Bugau enggau Kana ke penudi endar laban iya, iya lalu mumpung pala nya lalu debai iya bejalai, iya lalu duduk nganti mayas ke temu. Kenu ko cherita. Nyu bendar mih iya bepantap. Nyuka tepelut-tepelut leka mata iya merening ngagai mayas. Laban mayas nyu kiting-kiting megai pala dua igi enda nulung iya. Nyu nadai daya agi pendiau ka luput pantap meh enti ne pia orang nyin ga mantap iya kenu ku cerita bela sama bela ke sengah baka nya meh munsuh pun baka nya nadai bangat tan kenu ko bepantap ngelaban mayas pama diri ga mayas mayuh ga udah te rumah orang nya kati ku enda mayuh kenu ko cerita. Nyu lama ke lama dia memayas nyu berasai peda nyu berinsul gi tulang iya kenu ko lama gi nyu berinsul gi tulang iya nyu baka kena dapat. Meda baka nya, dia baru Pungga lalu ngangau ke iya. Nah, lapa dep nya deh unggal? Kati baka nya ulih nya asai iya? Ulih temu ke dek? Iya kami tu enggai nyadi danu dek legi. Nya kebuah tu enda nulung laban nitih ke janji dek. Enti dek udah ngutik nya ungkup dek meh nya. Ari nya kami tu enda nulung ngelila ke iya. Pia dek ko. Pungga mayas enda dapat nyaut. Tuak iya pantap iya nyu ayun lundai udah nya. Nyu ngai nyadi. Meda baka nya kenu ko cherita sida ke bukai entara bela beperening pangan diri nganti punga ke mansang kin ka magang sida entara. Tang tu sida kebuah enda mansang sida lipa takut ke danu mayas deh laban nya udah ungkup iya kenu ko nya sida enda mansang. Nyadi nyu kepuas iya laban dua iko nya iya ke ngelaban mayas nya. Bayak enggau Guin. Kenu ko cherita. Tu iya ke ditemu kitai iya ke lari enda temu te ni nemu bisi ulih engkechit enda kitai nemu. Tu iya ke temu aja tu ba cherita tu. Nyadi kenu ko cherita Bayak enggau Guin nya tadi siko ari seduai iya lalu ka ngentak sangkuh ngagai dada pungga. Dada pungga ga ngagai dada mayas. Nasib amat pungga laban ke agi regas. Punga lalu nikau sangkuh iya ngagai sangkuh bayak nya laban bayak ka ngentak entara deh. Betul amat sangkuh punga nya tadi tang ngena sangkuh bayak, sangkuh bayak lalu tekuyang ke bukai enda kena mayas nya. Nyadi enti enda pia mati mayas nya laban mayas tu ka telih deh. Ukai kebal mayas tu semina iya tegal kering. Tang enti laban enti baka nya ingat kita iya udah telih berang suba. Mayas tu. Nyadi kenu ku cherita mayas nyu purus dada enti nadai nya tadi mati iya. Nya baru pungga engkechit ngagai Guin lalu disimpung ne pala Guin nya. Nyadi kenu ku cherita Guin udah dipumpung pungga nyadi bayak iya ke nikau ke sangkuh tadi laban sangkuh Nyu udah nadai ba jari iya duko iya aja nyadi nya agi bepantap enggau mayas. Nyadi udah nadai sangkuh ba iya enta deh. Nyadi ngemayas agi bisi sangkuh kenu ko. Nyadi mayas laban ke ngena sangkuh nyamai agi meh laban iya panjai agi kena iya nyuluk siko nya. Nyadi amat udah nya bayak ulih iya. Nyadi udah meh bayak nya. Kira rebah meh nyala baya empai entu nyengala mati iya lalu manyung gaga. Nadai ga munsuh ditu bangat tan laban kitai ne pia ke deh unggal. Pia deh ko Mayas. Sida iya empai nemu kitai Iban sida iya. Pia deh ko. Sida iya ka ngutik-ngutik kitai kin ah tu kitai balas rumah sida retung sida iya nadai tinggal agi. Pia deh ko. Mayas tadi bejako enggau bala sida punga ke dia. Nyadi kenu ko cherita, sida iya pala iya ke rebah derumah mati derumah ulih sida enda temu retung. Nyadi iya ke terjun ke tanah ke tetingkap dentung-entung bala sida lipa, bala sida ke rari dulu tadi nya meh pala ke agi bisi dibai sida iya. Nyadi sida bela begumpul ke pala nya tang pala orang ke sigi berani tegal ke dudi amat tadi. Kenu ko cherita. Iya ke dengah punga sigi dibai punga iya ke dengah mayas sigi aja meh maya nya. Nya ke sigi dibai mayas pala bayak nya ngemayas ne tadi kenu ku cerita. Nyadi mayuh pala bukai digumpul sida kitai ke nemu mayas tu ukai nyeka ala bebai kepala deh. Iya enti orang dua iya enggai enda tiga enggai enda lebih ari orang laban enggai enda tampak deh rita iya kenu ku cerita. Nyadi maya nya, punga tu endang sigi amat baka sida iya meh. Ka ngumpul pala. Nyadi mayuh pala dibai punga kenu ko. Iya ke dia aja udah tiga, nyadi ngambi pala ke dibaruh din dua, lima bai punga. Nyadi kenu ko cherita, punga laban sigi udah mumpung dulu deh, dah lima dibai panga dibai punga tadi. Nyadi mayas mumpung pala bayak nya aja. Udah pala bayak nya ulih iya, Iya kenu ku cherita ka mumpung pala ke bukai ne laban iya ke agi lelak tadi. Nyadi pala bukai udah dipumpung orang bukai ke dulu kin, iya lalu nadai bulih tinggal sigi ngemayah nya tinggal sigi pala bayak nya aja. Orang bukai ke udah dulu mumpung te orang ke dulu nurun ka tadi deh orang nya udah nadai lelak agi deh iya ka ngetu ke cheko utai udah dipumpung orang nya din. Nya nyadi pungga ke sempat ngemai lima kenu ku cherita. Nyadi. Mayas ka sigi pala bayak aja ulih iya. Nya nama deh sida iya kenu cerita punga ka eh bayak ka reringat eh. Laban iya ngasai ke dengah ba rumah deh mayuh. Tang kati ku enggau mayuh ke ba rumah din. Rumah udah angus. Iya ke baruh nya ukai dengah iya nya. Dini nya ka dengah iya. Nadai dengah ne baruh nya ka nya aja mulih bayak nya aja. Nyadi sida iya mulai kediri ari endur nya kenu ku cherita maya sida ke bejalai mulai kediri mayuh randau sida tu tadi agi bisi utang kitai tu pia deh ku punga. Ukai tu aja enti kitai ingat kitai ke ka ngagai rumah napak ke rumah seguro suba. Orang ke nulung rumah seguro maya kitai ke ngayau kin suba ingat kita. Nyadi nya utai ke ka debai aku runding kita udah tu ila. Beketu meh kitai anang ngemai orang ketuai pedih amat nyaga iya enti kitai bela rumpas beketu aaa peda kita nadai bulih penusah mimit kitai. Pia deka punga orang ketuai anang ngemai iya nyadi ke penanggul ila. Pia deka punga bejaku sida. Nya maya sida mulai kediri empai datai ba rumah aum nya. Nyadi kenu cherita nadai mayuh jaku meh orang bukai au magang. Nyadi mayas nya au meh ngan nyadi enda au malu amat iya. Orang bukai nembiak bukai bulih lebih ari iya dua tiga bisi. Orang bukai tengeya ka sigi aja pala debai sekali tu. Nah, jaku iya maya sida nurun, iya nya ke balat enda kerah-kerah tang utai ke debai sigi aja. Nyadi kenu ku cherita, sida tu pulai tadi bala anembiak ba rumah Igang nya, kitai nemu bala orang ke ba rumah Igang nyadi sida nya mulai kediri sentu merayang enggau Asan kenu ku bela bisi ngemai meniga igi siku pala nyadi sida datai rumah sida perlu manjung. Ngemai pala ke ulih sida lalu sambut orang di rumah. Nyadi pia mega datai ba rumah sida Chabok dia. Bala Radin, Bukut, Penyangkai Unting bisi ngemai meniga igi siko pala ulih sida nya. Kenu ko nya. Nyadi ngemayas ka sigi aja. Enda mayuh mayas tadi enggai ku orang meda ko engka engka enggai engka malu kini tang iya enda mayuh bala sida Radin ke mayuh gaga deh orang nyau beterauh panjung sida Bukut sida Penyangkai sida Unting bela ngemai meniga igi siko dini enda enda kala sida tu ngemai ngemayuh nya pala tu meh bulih amat tang mayas enda mayuh malu ke ngiya sigi aja enda disadang nya tadi sida tu pulai deh. Sigi mayas meh kenu ko bulih mayuh tang tu mayas ke bulih sigi aja nya. Nyadi mayas nadai entu munyi nal alah laban sida nya. Empai becerita tu anti sida nyu udah datai derumah maya ke duduk deruai nya baru mayas nya becerita ke sida iya ila. Nyadi kenu ko cerita pulai mega bala sida iya ke ba rumah sida punga dia. Kenu ko cherita, orang dia pan bulih pala magang-magang, sida Lipa, sida Anyat, sida Lutak, Gaing, bela bisi ga meniga igi siko. Tang orang ke mayuh pungga lima igi. Enda irau sida enda alit ati. Pungga sigi temu sida berani. Endang sigi aruh iya ngemai mayuh ari orang. Iya, ke batang nya dia, pia deh ko. Nyadi sida dia nanya meda pungga nya mayuh. Bah, bekeni ko nge sida rumah chabok deh. Enggai sida mayah mayuh. Pia deh ko Punga enda nyaut enggai. Nyadi pia mega bala sida lipa ba enda meh enda becherita enggai ga sida becherita. Ih enti kita empu ka meda. Kita empu natai ke bukit kami enggai enda nyamai nusi utai legi nyu bula munyi tusi kami. Pia deh ko. Laban sida iya ngira ngelama tu mayas sigi ngemai te naka ulih iya deh. Nyadi tu enda ampit eh mumpung ambih digumpul bala orang ke dulu nurun ke tanah. Aa nya kebuah mayas enda ngemai mayuh enti iya dulu nurun ke tanah. Mumpung dulu meh iya. Nya. Nyadi nama deh orang ke ba rumah nya ba rumah punga nya kenu cherita nyu nemuai ngagai sida rumah chabok laban ke gaga meh bala anak sida iya bela mujur magang orang rumah igang bela nemuai ke iya. Nyadi kenu ku cherita orang ke betanya ku utai ke ulih sida mayuh nya. Ngelama tu. Orang bela narai becherita magang neh. Sekali tu sida empu datai kia. Narai entu munyi mayas. Semina iya enti orang nanya. Nadai nya ke ulih aku deh ngelama tu peda kita. Bulih pa sida tu empai meh tebela enggau aku nya peda. Pia deh ku mayas. Nya jam betunjuk ga. Laban iya maya nya sigi aja kenu ko cherita. Nyadi iya nadai entu ka becherita endal maya nya orang pen nadai entu ka nemu amat laban pama mayas enda entu munyi nemu orang nemu ngemayah nya mimit ari orang bukai. Ngelama tu iya ke balat kerah anti ngiya nya mayuh laban da peda sida pala ke baru ba ngemayas ka sigi aja. Ya. Nya aku buai orang nemu. Enggai ga orang becherita nanya iya enda entu ka udah nya kenu ko laban enggai ke ringat. Mayas tu jampat ringat. Iya enti ringat lalu ka bai bebunuh orang. Nyadi peninga au cherita pungga ba tusun ke 49 leka aku ditu nyadi tusun ke 50 dinga kitai baru enti maya bisi hari pegila nyadi tusun ke 50 nya baru sida ngayau napat ngagai menua orang ke nulung seguru suba. Ingat ke pegila meh nya. Nyadi sekali tu kira sehari tu kira naka iya tiga iti udah dikenatai ka aku. Aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa kita. Arap kita gerai lalu diberekat Tuhan enggau penatai pemisi enda putus. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.